Nga laho bapa i kan. Nunga. Maua ho roha. Tuani ma molo nga laho. Asa iboto ho. Emosi hian au mamereng bapa on, na repot angkidingna. Ba sai lalap. Lak boha pe ingkon mangoli do tusi. Lak boha pe ingkon. Molo ndang bapakku hujanggola do ubanna i, asa botakon. Ba sai lalap, ba sai lalap. Lak hola-hola ni torus. Boi do emosi ho. Boi do. Ndang muruk au. Alai tijurmi kondisihon da. Nga iboto ho tijurmu penuh dengan virus. On na penyakit kusta annon iba baenon ni tijurmi. Bae gigi au. Bauna pe hera bau ni tahi ni babi. Nga olo rahona tu kopi kontong i. Ate ho. Ah, ba sai tijur dope hata i bae on. Ho ma jo. Boha do menurutmu i? Rimpu bae on do. Iba pe ndang hansit roha niba mambege hata ni bapa i. Alai boha baenon, hita kan nga dewasa, tong do tapingkirhon. Ba tong do, adong do ba tong kebutuhan ni aha ni bapa i. Tungkot ni ompung i. Ompung ise? Bobangun bae on mangkatai. Ba ompung kedeng. Toho do nian. Alai ndang boi naeng ikareti bapa hana i asa unang sai mangalului dongan. Ah, emosi au, ndang lomo rohangku molo adong muse omakku, ah. Gabe torus annon ibanding-bandingkon dohot omak niba. Annon muruk pe annon imana tu iba, sensitif ma iba. Ala omak tiri sai na roha ma, hape omak kandung niba pe molo sala iba kan tong do imuruki iba. Alai ndang pola songon i pikiran niba. Gabe sai torus annon dibanding-bandingkon. On do tong annon. I do nian. Alai molo pas annon pasang aek ni aha i, ba tu dia naeng iahahon bapa i. Ndang mungkin tu bona ni cabe na i samping ni jabunta. Gabe melos annon do bah. Aek ni aha do maksudmu? Ba air baterai ni bapa i. Asing bae on. Lumpur neraka boti ma on maksudmu kan? Olo. Lumpur neraka. Ai hutangku di. Ai adong ho roha saburison saotik lumpur neraka i. Loakon au ibaen halak on. Alai toe ma, Kak. Nga pate hata ni bapa. Lak boha pe ingkon pasautonna do inna i. Ndang tardok be. I ma da. Dung masuk annon halak i tu jabunta on, pasti godang perubahan. Gabe masihol au tu omak, Kak. Ndang na masihol manangko hepeng ni omak ho, ai do kebiasaanmu. Gabe masuk muse ilungku, Kak. Allang mate i.